Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adiya 4 tarík Januwari 2021. Aziyar date iyan ki date? Onora beci maince hoi fariba. Ar zetaráttu niki yad nai, e yad ki monot nai, hoi no fare. Onorare añí yad gorí di. 4 tarík Januwari añárar Bormar azadi din, yani Independent Days. Añárar Borma azad óiye de, azadi hásil goijje de, añárar fura Borma independent óiye de, Borma boinne de aziya, 4 tarík Januwari. Tamam Rohingya bái beradar ókkol, zere tákiba táko, górot táko, hamot táko, o decót táko, decór baire táko, hár uggwá insanottún dec iyanor mazé, tam iyanor mazé, some ibar mazé, 4 tarík Januwarir mazé fottí zon zonottún dórmo hísafe nizor decór celebrate gorón sa. Non Muslim ókkole de asé gulta furai nica hái celebrate goré. Ar añárar musolmane nuwaz san fori, dui rakát cúkuriya nuwaz foriyóre Allattún nizor decór hefazotolla bóli dua goré. Bormaye añárare decótta manuk, yián no manuk, yián target na, yián ekkán politics reason. Yián loiyóre añárar dec loiyóre honó ekkán taallukat nai. Añára Rohingya koum decór ducmon no, añára koum sistemor ducmon óiye de, ze sisteme añárar nationality re de asé remove goijje, añárar hókore siniyóre loi félaiye, añára sistemor hélaf de, decór hélaf no. Duniyare dahó, post goró social mediar mazé, añára yó Bormar manúic, añára yó nizor decór azadilla bóli celebrate gorí. Zendilla niki Rohingya Day bano onora uggwá, Rohingya Day uggwá, beci maince Rohingya Day re celebrate goré. Héndilla gorí yóre celebrate goró, fura duniyare dahó, añára yó Rohingya koum. Kiyólla yián onorar goríbolla hoóidde hobar ni? Fura duniyar mazé ekkán beci dhoóñr añárar Rohingyar misunderstanding ekkán message duniyar mazé foóñse. Híyan óilde, ziyán niki Bormar government e hoór ítara decór ducmon, ítara decór hélaf de. Yián Bormar hókumote hoiyé de yián misá hotá de, híyan hoibólla bóli ei 4 tarík Januwarir mazé añárattú yó celebrate gorá foribó, duniyare dahá foribó, Bormar hókumotre dahá foribó. Añára Rohingya koum, añára Bormar against no, añára decór against no, decór hélaf no, añára óiye de sistemor hélaf. Ze sisteme añára Rohingya nationality, añára Bormar nationality re de asé loi félaiye, añára sistemor hélaf de, decór hélaf no. Fottí uggwá Rohingyattún nizor decór border sinar mazé laká foribó. Rohingya border no, zator border for last aiyér de, foila cúrur mazé nizor decór border, añárar Bormar border. Yián añárar iman. Border bicaiyóre nuwaz fori fare, tuáñra moloi ókkolottún yiánor mosolla ókkol hásil gorí fariba. Nizor dec hoó de yián, nizor iman. Duniyare yián celebrate goríyore dahó, añára yó Bormar, añáraró din ibá, añára yó ibáre celebrate gorí, añárar Bormar azadir mazé añára yó camil así, añára yó dec yiánor hókdar, dec yiánor mirasdar, añára decór hélaf no, añára óilde sistemor hélaf óiye de, decór hélaf no. Mog party zibá niki AA buli hoór, hítara óilde Bormar hélaf, decór hélaf, sistemor hélaf no. Hítara honó ekkán zagar mazé Bormar bouthar estemal no goré, tará Mog partir bouthar estemal goré dé. Yíanor motolob óiye dé, tará decóre síra goríbolla buli saádde, fúañti miliyóre cánti saádde no. Mogor añára Ruáingar bútore hodún héndilla koum ókkol asé. Foóla cúrur mazé nizor koumor ekkán bouthar Ingilandor mazé banaiyé dé, yían honó Ruáinga honó proof nái. Yían eggúa de community r bouthar. Yían tuáñre estemal gorór bála hotá, honó bura no. Mogor añárar foóla cúrur mazé de asé, añárar bouthar óiye dé de asé, añárar Bormar bouthar. Ziyán niki añárar iman, añárar hók, añárar sortaj. Zedún niki Bangladecór mazé mor bái beradar ókkol onora asó, onora din ibár mazé celebrate goró. Kiyólla añára Islamor mazé celebrate honó háram. Mogor yían añárattú gorí dahá foribó duniyaré, añára Bormar hélaf no, añára decór hélaf no, añára óiye dé sistemor hélaf, ze sisteme añárare niki de asé decóttun duñraiyé, añárar górbari loi félaiyé, añárar maa boinaindóre beezzoti goijjé, añára sistemor hélaf de, añára decór hélaf no. Yían duniyaré dahó, thaim ibár mazé daháiba zoruri. Añára bibinno alada sai táikki dé, Facebook or mazé hás gorí honó uggúa Ruáingaye, beci 10% Ruáingaye, e Borma Independent Day r mazé ekkán post goijjé dé, celebrate goijjé dé, social media mazé hoggúa manúic deikké dé. Aró edún 40 lak Ruáinga asé buli hoór. Te onora fottí zonottú Facebook asé dé no né? Twitter asé dé no né? Video banai zano dé no né? Te tuáñra yían kiyólla gorí no faró? Naki Bormar hókumote hoiyé dé yíanoré sóiyi sabut goródde, naki tuáñra asólor mazé héndilla dé? Duniyar mazé ekkán cíz yad rakíba báiyain. Zere zaiba zo, Bormar hókumote añáráre manók, yáttu ki no manók. Kiyólla yían honó tar dec no. Te zendilla, añára yó héndilla. Añára yó Bormar. Híte mone hoilé manók, yáttu ki no manók. Ŋáro bála sai. Yían añárar cénja goríbo nangén. Añárar dec, beggúnor dec. Yíanor mazé, yíanor zobin, yíanor hókdar, zendilla Mog Borma, zendilla oinno koum, oinno Christian, oinno zat ókkol asé, añára yó héndilla dec yíanor, zobin yíanor hókdar, mirasdar, yían duniyaré dahó. Zendilla niki Ruáinga Day tuáñra celebrate goró, yían ekkán zator uggúa de asé, zatolla buli ekkán kúci day, Ruáinga Day celebrate gorón. Yían no goittó hoiddé no, goró, nizor kúcilla gorá foré. Mogor yían zoruri. 4 tarík January, Bormar Independent Day re celebrate gorón, nizor decór bouthare sinar mazé bazai rakón, yían hár uggúa insanolla, hár uggúa decólla zoruri. Duniyaré tuáñráre uán daháibolla hoiddé, añára yó e decitta, añára yó Bormar koum, añára decór hélaf no, añára óiye dé sistemor hélaf. Borma de añárar dec, añárar sinar mazé táke dé dec. I am Burmese first. Second, I am Australian citizens. But first, I am Burmese. Burma Muslim. Burmese Muslim. Rohingya Muslim from Burma. Yián añárar iman. Etolla buli ó báiyain, onora kemor mazé asó, dece bidecor mazé asó, zendilla niki tuáñra Rohingya azadi uggúa din bano, yían tuáñra boro óiba, añárar Bormar azadi dinor mazé camil on, Bormar independent dinor mazé camil on, Bormar independent óiyore nizor bouthare das, kobbiya foriyore kobba machi memapre, zibá niki kobbiya asé, añárar dase national song Bormar. Ibá gaiyore dase nizor decor bouthare dase salam goronnan hár uggúa insanor, hé decitta insanolla buli zoruri ar wajib. Hás gorí añárar Rohingyalla buli foros. Kiyólla hoór ni? Bormar hókumote yián hoiyé dé tolla buli, itara dase sistemor hélaf de no, itara decor hélaf de. E Bormar hókumote hoiyé dé yián misá hotá, yiánore sabut goríbolla buli dase, añárattún dec yiánor mazé aziya 4 taríkor mazé de asé Bormar boutaré solám gorá foribó. Beggúnottún añára e decót tári yián azadi za.